Abeebembezi ba disiturikiti ya Buliisa obu baaba nibabuganaho enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja na minisita omuhwezi w'enshonga z'abakozi Mary Grace Mugasa baamugambira ngu abantu abu barikwebembera n'abanaku abarikutuura aha myaro y'enyanja ya Albert tibaraije kuganyirwa omu puroguraamu y'okutunguura emiruka eya Parish Development Model. When it, we are focusing on fishing related enterprise. So this is the, this is the, because the, you can't do every business. The, the lakeside, you cannot take in there crop production if that is not the area. Omu bindi, bagamba ngu abahingi nk'aba muhogo, ebicoori, etaabe n'ebitakuri nibaza kugumirwa okuganyirwa omu puroguraamu egi ahabw'enyamaishwa ezirikuruga omu marindiro g'enyamaishwa agabehinguririze. Turimu kureeta Parish Development Model kugenda kuha abantu baina parishes eziri haihi na paaka barimu kucura ngu ebisoro bibamariireho ebyokurya. In fact nabwo ogendayo hati you find an elephant has destroyed 3 acres. Nk'abantu tihaine ekirikubaasa kulemesa since ebisoro bikurya emisiri. Omuntu ku akuba atairemu omu parish model atairemu omusiri, ebisoro bikusobora kurya ki? Ebyokurya byaitu. Kandi noyesanga omuntu nalemererwa kusasura. Yaragiira rdc na DPC wa Buliisa obutagaruka kwikiriza okubinga abantu omu itaka. Please help us and help the bibanja owners nobody has the authority to even dare to chase bonafide occupants from their land. Tugambire, eguruupu zinu mukazihikaho muta habwokuba zo ziroho? Ba bamanyire kimu byona, baziregisitaringire kandi bazihindwire na akawunti n'esente ziroho. Omugandi, Minisita w'eby'obuhingi n'oburiisa yayehanangiriza aba disiturikiti ya Kiruhura ngu baaba barikuhandiika abaraganyirwe omu za Parish Development Model bafayo munonga. Parish Development Model n'eyaabo abarikukorera endabo yonka. Parish Development Model neija kubaho ou waaha esente yaatoorana gye Brett yaakigambaho eki arikuza kukora, eky'okuriisa nari eky'okuhinga. Mbwenu ekintu ky'okubaganisa amataka mugyende nimukijumirira, abantu batuure sayidi emwe eitaka barireebe nka production unit y'okutaasya ebyokurya eby'okubaho kandi n'eby'okwihamu sente. Abeebembezi ba Kiruhura abarimu omuny'eishengyero hamwe na Chairman wa disiturikiti bayehanangiriza abantu okwakiira puroguraamu egi okubayamba bakaiha omu bworo. Puroguraamu y'eihanga kandi ni puroguraamu yaitu ahabw'okuba niitwe gavumenti. So ku turaagitware ngu ni puroguraamu yaitu nikimanyisa ngu nituza kugikwata gye. But for the first time, Parish Development Model neeza kuba neehika aha parish kandi neeza kuba neehikira aha muntu. Ehururu y'okushomesa abantu ebikwatiraine na puroguraamu y'okutunguura abantu aha miruka etandikire ebiro 22 okwezi kwa Mukaaga omwaka ogu kandi neija kuhwa ebiro bitaano okwezi kwa Mushanju omwaka gw'enkumi ibiri abiri n'ebiri. Gashakwa Nuwagaba Ambrose Katoto na Paulo Turyamureeba.